Haimena ze tingchu ma i, zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 11, tingkum kum 2025 hekeu mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Anui hezieme ka gene karchibe rasam Zeme mangka ndu railangbe tew ze Congress partyme ne BJP partyme vote kahegabe lam ge ze register tew lau ze campaign launch tew gai de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage aibe register tew rabe gu website ze tew ngga ndi de lei ze cheu zi chirumak ze Congress party leader Rahul Gandhi ne namai keu kapaîkeu tarik 7 mai ge vote churi aibe vote kahegabe ramme lam ge ze penui gu house number zai chirumak ze heki kat zai kelak kat ge ziemmena hangkat hangna rune bambe ki gene du vote ze pelane riak teset riak gumbe pepibe ziegene question tew ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Congress party leader Rahul Gandhi ne sa ze chunage Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister tew ze bamme peu ze pa ze vote hega lu ze Prime Minister ze tewbe kau lei ze cheu ze chunage Election Commissionme du du ngkau tatewbe ne aigum ramme fake address ramme zai fake ID ramme misongga ze vote ge ze pa mei kacheube ze zu question tew ze neu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe lam ge namai kapaîkeu tarik 11 mai ge Congress partyme bau ntau heru lu ze Indiaram kedei lui ge aibe lam ge ze nggi ra zai chirumak ze campaign tew rabe hangge penui meeting ze du tew ze ntau heru gu lei ze sa lei. Tattibe tingkum kum 2020 gene naikum tingkum kum 2025 lungki ge North East Nagaland State ge mina hang 71me runne tobacco ngkeu cigarette ramme ze tewta sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze North East ge tattibe tingkum kum 2020 gene naikum tingkum kum 2025 riak kachangbe ge ngkau ngkau state gene zai state kecham kechambe gene mina hang dai kere gume aibe tobacco ze tewta gai mibe gu record ze haimena suge ndu lia gai ra de lei. Railangbe ge Arunachal Pradesh ge tingkum kum 5 lungki ge mina hang 281me ne saupat gai de lei ze cheu ze pakenabe ge Assam State ge mina 5444me ne aibe tobacco ze tewta zi ze saupat gai de lei ze cheu ze pakechumbe ge Manipur ge hang 9 pa medaibe, Meghalaya ge mina hang 270 zai pa mengeube, Mizoram ge 34477 zai paserukbe, Nagaland ge 71 zai pa senabe, Tripura ge ze mina hang 563 aibe bau ze naikum tingkum kum 2025 kum ge aige periak ze tobacco tewta gaibe kau de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei lui ge ze tobacco aibe tew ze sak ze kammeneube tingkum kum 2020 gene naikum tingkum kum 2025 lungki ge mina pelane 210788me ne tobacco tew ze sak ze kammeneube ramme ze sau gai de lei ze sa lei. North East Nagaland State ge naikum tingkum kum 2025 15 August Independence Day suage ze namai kapaîkeu tarik 11 mai ge Har Ghar Tiranga campaign ze tewchu gu de lei ze kacheu de lei. North East Arunachal Pradesh ge ndamai ge Assam Riflesme gu camp Arunachal Pradesh Tirap District ge ze nggugu ze attack tewgut pelam ge chunage chaugume ne mei kacheube ze pelui ze chipat sing rabe hangge CRPF sipai ze Assam Rifles zai chirumak ze Arunachal Pradesh gu State Policeme hero lu ze peu ze kemat ze lamui lei ze kacheu de lei. Tenzin Zimba kacheube peu ne tettibe tingkum kum 2024 APPSCCE gu exam ge ze railangbe rank ge wang de lei ze kacheu de lei. Zai aize APPSCCE ze Arunachal Pradesh Public Service Combined Competitive Examination lei ze kacheu de lei. Zai aize tettibe tingkum kum 2024 kum gu lei ze cheu zi chige railangbe rank ge ze Tenzin Zimba kacheube peu ne wang de lei ze sa lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Congress Partyme hela country gene zai Bangladesh gene Myanmar gene Indiaram kedei ge gelu ze bamme ze aigum riâ hung zai penui taige aigum riâ bam na dizai nane penui ki ge bam ra hangge ku le lau ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa zai chirumak ze Congress Party leader Rahul Gandhi ki ge langtat kai be lau ze kacheu de lei ze sa lei. Chunage Assam State ge ze Bangladesh gene wang lu ze refugeeme ramme du ze Assam State gu governmentme lutua ra hangge action tew ze bambe kakge ze Congress Partyme ne penui ze support tewbibe lam ge kecheîne samsa gaibibe ziegene Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Rahul Gandhi ki ge chime refugeeme ramme bam ra hangge lang gai be lau ze sa de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam State ge hela country gene Myanmar gene Bangladesh gene gelu ze bamme ramme du ze madau ge du bam ra hangge pei mak ku lei ze kacheu de lei. Zai penui ze lutua rabe zai penui ze kechai rabe tâne sau mak le sui ze tewtat ze bam gu lei ze sa lei. North East Manipur State gu securityme ne langna ne gumbe riâ Manipur State ge ze action lu gaibe ge ze mina hangchum henam sipai militantsme du ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze penui ze publicme du ze chalan ziegene ndam lu ze kechak rangkâng ze misongga ze collection ze tewtat ze bamme kau lei ze cheu kane leus du chige security sipaime ne action lu gaibe ge ze mina hangchumme du ze nim de lei ze cheu ze penui taigene kechak rangkâng ze du chang riak teset ze teset nimpat de lei ze sa lei. Guwahati Policeme ne chang kereu ze teset kechak rangkâng kerasabe kau ze nakli fake currency ze chang kereu ze teset nimpat de lei ze cheu zai chibe lam ge North East Manipur State gene kau mina hangname du du Guwahati Policeme ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai aize fake currency kechak rangkâng ze fake kau zai kerasa kechak rangkâng ze ndaigene kateleu mei kacheube ze chipat sing rabe hangge chunage Guwahati Policeme kemat mi kesang ze kemat tat chelamui lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge pebâm kecham kechambe bam ge zai chirumak ze district kecham kechambe bam ge ban tew ze kamtuan dibe kau Communist Partyme mpuimime zai chirumak ze chige pelane mina hangserukme du ze nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai chige North East Manipur State gu policeme ne langna ne riâ gumbe Imphal East benai a Thoubal District zai Bishnupur aibe bam ramme ge ze penui ne kemat ru gaibe ge ze Communist Party ge mpuimime zai chirumak ze pelane mina hangserukme du ze nimpat de lei ze kacheu de lei. North East Assam State Dima Hasao District ge du ziemmai tingnai mikpui ge wangkakdaibe tingkum kum changna ze ngkai ze seruk Assam Assembly election hanggene petâu dibe meeting ramme hangge Congress Partyme ntau kaherua de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze naikum tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu kum ge mâtie mak ze Election Commissionme bau SIR lam ge du mata ze tewchu gu de lei ze cheu ze aize langkereu langkereu ze mengeu lungki ge aibe SIR lam ge ze Election Commissionme bau Assam State ge du mata ze tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Zai chauchau gume chuna rei kechangbe channel ze subscribe tew gai mak che lamei subscribe tew gai, like tew gai ze, comment tew gai ze, share tew gai rangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.